maklumat lalamo orang kaluan lah tahu orang di nagari tapi si alam saya tak tahu di malu awak kepandai awak tak tahu tuli baca itu mana si alam saya. Di hari sesanjo itu orang narami ate rumah indak tabado sanang hati orang nabasamo tapi sesanang sanang hati orang kampung kesanang yu hati damang di malo hatinya tak kesanang iko eloknya beranak serupa iko anak rancak minantu dang amang yo sanang sabana sanang itu katong kudamang kok pensiun banambo kini lado kamanyawe untung kami komai itu bana malanya bilangkan bue ari malah sesanjo itu rundang sudah kato salah si tumpak di mandi si alam salah sanang pulo hati kini lai dapet nandi hati awak nandi hati anak boleh pulo itu malah kato mandi awak dapet minantu kasih eli anakku damang batu sangkai biarlah jauh alam saja di damang biar jadi damang Betawi awak di siko sanang ju orang di kampung ragu ju ayah sieli damang batu sangka itu bana kato mande kandung bue hari semalam itu lah bule kato jamu pakan bule lah bule digolongkan tipi lah bule dilayangkan itu bana katonya kini lah dapet rundiang nan sayo lah dapet kato nan satuju indak kabajanji lamo-lamo barisuk siangnya kamanuka kabarale barisuk cik lai barale sajo itu bana capeknya kini sabot si buyung si alam sa indak bisa lamo di rumah paramisi 10 hari itu bana menurut mupakatnya ndak dapet balamo-lamo sabok kobaannya itu agak sajo si buyung alam sa inyokan baru tugas bana para misi lun dapet lamo dolei itu bana malanya kini tumpak kapado badaninyo nambah namo buyang alam sa iyo bagala damang Betawi itu kato kawan-kawan agak sajo malah buyang alam sa nan salamo inyo di rumah mandi basanang hati sajo aku damang basanang hati di malu hati letak kasanang awak damang minantu damang
Cuy tu bana mulanya kini tumpak di badan diri awak menanti hari kutikonyo rampuk rampak pagaran pagai tumbuh gitan di hati munggu. Bulan tampak pajanjian sampai yo pati yo janji kawatamu barisu harinya kini tandonyo urang kabarale larami urang nan datang. Nang kakawin malah sieli, nang kakawin yo damang batu ko sangka anaknya nampunyo. Cuy tu bana katonyo kini sieli anak damang batu sangka suaminya damang batawi. Cuy tu bana niat hati indak tawado sanang hati urang iyalah santiang damang kita anaknya malah rancak cuiku anak rancak malah minantu elo. Anak rancak minantu elo itu bana kata orang kampung pandai memilih damang batu sangka dapet lo minantu damang batawi santiang bangan ala dik kandung. Aku damang lasiko Latibo ukuran kabarale urarami ndak tabado ilie jamudi rami datang jauh jo hampir lebih tibo nandape kane undangan urang bitibo kasadonya. Cuy tu bana malanya kini tumpak kepada malah orang banyak. Latibo di rumah damang mencari alik perkawinan nang kakawin eli jo damang batawi. De untung malah kadianala naninyo malah sieliko nananak kudamang batu sangka indak lo tangguang sanang hati dipuji urang nambah samo. Apa kata urang nagari indak elok tu awak rancak iyo diintai urang bapangkat tinggi itu bana katanya kini dapet suami yo dah amang di batang awi tuan. Cuy tu bana malaya kini sadang de untung kadian ala biari sari tu tumpak di hari nambari suet tentunya alek laka sudah alek sudah kawin salase. Cuy tu bana malah kini alek sudah kawin salase orang banyak pulang ke rumah sorang-sorang tinggal isi rumah saja. Cuy tu bana malah kini nambahnya orang mencalik seden dan dibawa si alam sa mereknya indak tabado mereknya sudah ternyata alam sa damang batawi tunangan heli batu sangka tuan. Cuy tu bana malah buninya kini buni nanti sore di dinding seden ba itu bana kecik orang kampung tumpak kepada si alam sa laraso iyo bana awak jadi damang ba itu bana salamonan di rumah sebuah lai awak minantu damang pulo
Sieli bertambah sanang hatinya Abiari sehari lai Cataran otolan anak tibulana Abi janji dibuwe Piti panambala tak lo ado Itu bana sialam sako Piti panambah tak lo ado Joa piti kaditambah Gaji apa basi nanti lungguan Tantulah bila dek kandung Olah kepiang disaku detuene Sehari, 2 hari lah 2 hari 3 hari sesudah malah alik selesai Seden dibawa di nampunya Bakato sinan si alam saka bake nampunya seden Kini ciko malah de apa Bakato dulu jemi tua ambo Iyolah damang batu sangka katokan apa ambo menyuruh menanti sehingga pang adang Jaitu bana katonya kini ala kesanang hati apa mendanga kato cero itu lasanang hati yo nak kandung Bakato di hati rumah barunya mengecek pulau si alam sa Bakato karang punya seden apa kini ambo suruh Dahulu lapak ke kota Padang langsung apa tiba di sinen menanti ambo dari siko paling let sehari lainnya pak Paling lama sehari lai itulah katonya katoken itu kato dari alam sa mandanga kato inyo sangkuati meladamang batu sangka layo bana kato alam sa alapai malah inyo sopirnya suruh malah sedenyo langsung menuju kota Padang sesudah rundang selesai lah tinggal sajo alam sa lapai seden sendirian urang lah banyak bima mandang bita pana urang na banyak bita pikir urang maliknya lah balik malah minantu angku damang tapi nyo tak ada di dalamnya sedennya sudah lalu tadi itu kece urang na mancali tapi ada setengah kecek kawan mungkin dahulunya koma ke Padang mungkin coy itu malah katoinyo kota ada nanya suruh di damang Betawi adonya Bali nang ke Padang itulah kato kawan-kawan indak lama kadang bilangkan buat di hari sehari tu hari yalaba darok patang hari patang ba darok sanjo hari sanjo malah kadang bilang alam sa pulang ke rumahnya tiba di rumah kita etong rupanya buyang alam sa sesudah minum jo makan Basabui sekali mula di muka damang kini cuy kola de apa serato jaman de kandung ambo barangke kan barisut pai menuju kota Betawi indak dapet lamo ambo di siko tak bisa balalai-lalai cuy itu kato si alam sah lain pulau barisut tak jadinya kok lape karajo dari tangan tanpa nindak kabaik lai kato sampai damang menjawab onde nak kandung si alam sah
Ko iyo kabalik mula bariswe itu kato nak sabananyo maalun kita karajo jo pemerintah dari kita mula ado atasan co itu bana kato baliau. Kenapa mengetahui pulo sajak mulai muda apa jadi damang ba itu bana katanya kini tapi samantang pun ba itu si Eli ko indah jadi paina Eli nanindak kababuni menjawab sinan malainyo si alam sana Eli malah kok jadi pai kok iyo Eli kapai nanambo ndak bisa meninggan sabo inyo padusia ambo cetu kato si alam sa mendanga kato cero itu bakato sinan mande kandung Eli kini nak kandung pai lah nak pai kabatawi pai lah nak je suami cetu katonya kini mendanga kato dari mande danga di mande sabananya biarlah dulu dah malapai kabatawi kudian Eli besok menuruti cetu katonya kini mendanga jawab dari anak berang sekali mande kandung indak babana coba jantung indak bauta pajanangko indak ado panganak kanan elok kini tak dapet kadia aja anak cilako koma gadang bana tak bisa nak diaja balun gadangnya lama lawan ala balun lamonya kawin yang kudamang lanamu menjawe kecil ambo lajale suami na damang Batawi indak lu Eli kapai kok disemba di urang sinan tampan kasangan seili ola badan la awak na mendanga kato dari mande sinan menjawab si Eli tadi ko iyo pai kato mande pai mulai li bariswe sinan menjawab pulo bapak si Eli kok narancak li kecik ayah yo samo pai jo alam sa boleh nak sanang nak ayati kami ko lapai kalian kabatawi kok taragak kami barisuk nak jalan-jalan kami turuti kabatawi na kami turuti nak kabatawi ala kasanang ati Eli kini cuiko la dek mande la sanang bana ati Eli indak guno torantang lamu barisu ari siangnya kabarangke buyong alam sah barangke dari batu sangka jale padang dulu nangkanyo tuju itu bana malanya kini dek lambe lamo macam itu abiari semalam itu hari ala badaruk siang dek siang kadang bilangkan lah siap-siap kabarangke mungkin sudah makan nyokapai malaki malasi upi Eli laki pakaian mandenya jalang di sibuyang satonya turui mande kandung onde kandung dangakan bana iko pangana tabi malam tadi baso tekana pajanjian dari Batawi ndak bisa balalai-lalai kapa barangke hari kini cuy itu kato si alam sa barangke kapa hari kini teket lah sudah dulu ambo janjikan itu bana kato si alam sa
Ndak bisa lalai di kampung kota lalai ambo gak 2 hari mungkin lape karajo dari tangan kok sanse yang anak lande kandung laka sudahnya demai jalebana deyang mandang buruk dana hari kini buyang kapai kini saja dalamai buyang malah apur nak kanduangi ondei indah ang pikir jonde kandung la dapet yang padusi kayu anakku damang batu sangka mande nani indah buyang tenggang na na iyo bana layong anakku damang padusiangku ala banang damang Batawi tapi ndak elok jo mande dona sabantu iko ndak ado kato cie jo duo kini yang minta izin ka bajalan ba itu bana kato mande kandung sinan bakato si alam samande leibo diambo atau berang kok laibo diambo palape hari kini kami pai kok talalai tibo di Batawi alamat karajo lape dari tangan kesansai balik anak mandela jale cesala sudah ju kamambo kabatenggang lai kabuki ndak talok dole kamandaki kalura gak male manuruni kasawa urang lagak takui awak biasa sanang mak di Batawi awak biasa jadi damang kini ka jadi kuli wali indak bisa do mak tinggal di kampung nyepikin di mande sabaliknya iyo pulo kato si alam sako indak lo nyolei tarimo di jadi damang di Batawi kok baranti lo lah si alam sa kok dapet kabarnya baranti malah pulang kok awak indak disagani orang lah jale badan kamarang asai pai anakku damang jo alam sa menuju kota Batawi ba itu bana malaki ni jo kudamang mantan ke kota Padang ba itu bana dinyo nang kasana balik si buyong alam sana dari rumah mande kandung lesamo tibo di rumah eli lesana ngati mande kini malape dapet kato nan sabananya barangke laki ninyo anyolai yo 100 jo mande jo bapa eli 100 jo eli kini barangke dari kampung menuju ke kota Padang indak lama kita bilang kendek jauh basarang ampi basarang tibo yo ala la jauh kampungnya tinggal la ampi rana kota Padang tiba di Padang kita letakkan tumpak kepadole si mande kandung rupanya iyo siang le tiba di Padang dapet menguasai membalik tiket orang lah kasebo naik kapal dapet bana untung kaelok dapet tiket waktu itu kapal le ndak lama itu bana kecil orang banyak
Dek dapet untuk nangka baik sinan batanyong kudamang batu sangka sedenang jualam kecil liu. Sedelah tiba di dalam pak kato alam saken itu dahulu patang ambo suruh ba itu bana kato si alam sa. Ambo naragu di seden kola dapet naik seden dahulu biarlah ku dia naik itu bana kato alam sa. Kecik damang layo pulo la langsung alam sa naik kate apa baduo je sieli tadi. Apa nang keciknya si alam sa dalam hatinya ala kesanang hatinku damang de ula katongku nada ongolutu Cuy itu banalah kato sama seorang tapi di dalam hatinya saja din kudamang indak bakasan indak tantu din kudamang basolio walaluko indak tantu din kudamang basolakana iba itu bana wakatu itu iolah tajam le pisau dari si buyang alam sa. Iyo alui baiknya di si alam sabak itu bana malaki ni dak jale din kudamang batu sangka baso orang menuntui bale indak tantu baso tekana kato nanda ulu sama so sase alam sa jalan kalaman liu nyo caci alam sa nyo inoken kinilah jadi minantu awa indak tekana dole din kudamang di arok pangke si alam sa cuala kasanang hati alam sa damang batawi tunangan eli batu sang angkat Cuy itulah kato sama seorang kapala mulai kawalai manangi mande sieli tinggal sarato jong kudamang tinggal tapi baale mengatokan tepat so cari jo nak kandung suaminya bana nama bang oh tepat so eli paiju Sadang de inyo kapagadang barangke dari Teluk Bayu lanyo 7 melalawi nalape di malo badan indak karusu bedo pai ko ilang lang ale de untung mulai nyo sama so itu alala jauh kapa dipandang mandi jo bapak kawawa liat menuju korong jo kampung di Sadang de inyo malah si alam santong memanung dalam kapal babuni malah candoknya kepalo memikirkan balakak banak dimainokkan citu bana waktu itu ba caronyo tibo di Batawi kama seli ka di bawa tampe awak kan ketek pulo ba itu bana katonya kini agak sajo seli kini bu ari ndak asa tahun kini janalah kaliatan di seli baso awak kerajo apa basi itu bana malahnya kini tumpak kepada si buyang alam sa malah tadi inyo bapikir sama seorang
Sakit kepala memikir di mak kepala ndak sakit kok nyampang tahu weli capek tentunya laki balik pulang tiba di kampungnya kadun kayanya mandi ambo jale marase mandi kandung jale marase ayah Seli masih tugas liu tak bilang bagak mana anaknya ditipu-tipu jo inyo kan ditipu jale marase mandi kandung tekana malah karajo nan itu keniyo disibuyong alam sa iyo laragu badaninyo boleh tabaulo di awak Seli rancaknya tinggal dulu di rumah itu bana kato alam sa nang kapa balai ju ala sehari dua hari cukup di hari nang kadu tiba apa lah dek gadang olah tampeknya tujuh marapik lekapa odik kandung adi batai Satu merapik lah kapa di Batawi lah turun orang banyak tentu alam salah turun pulau Seli lah turun pulau datu enai oh agak lainnya malah Seli tadi mencalik jalan si alam sa agak saja buyung alam sa berpikir panjang dalam hati berpikir sambil berjalan rumah nama nangka ditingkik kok dibawa ke tampik tinggal awak tampik ketik kamar surang baik itu bana katanya kini kasiangan hari dan kini tetangkok lah badan dinantang arang anak kandung itu bana katanya kini ndak guna kita rantang lai tumpak kepada si alam sa tadi ala tibonya di pulau Jawa berjalan tetagun-tagun dek lambek lamunan di jalan indak jauh sesudah itulah tampak rumah tampek tinggal satu beranti di rumah tampek tinggal indak karuan rumah nanti sio rumah ketik sebiang orang baik itu pulau tampek tinggal satu inyo tiba di sini menangis Seli memandang rumah Bamanuang duduknya di tepi janjang ayam mato badare-dare batanyo alam sa tadi odik kandung Eli sayang udah manga menangi badan Eli satu tibo baru desiko sinan bakato si Eli bake alam sama ko menangi badan ambo tabayang-bayang mandeka kandung adai Sabananya Seli mangkok menangi bukan mandi di nyonan tabayang bukan ayah di nyonan tabayang rumah gadanginya
Nanyo tinggal ke rumah gadang, nanyo dapat tila jale paulasan urang, nanyo dapat tila jale rumah basio. Rumah petak pulo na basio ba itu bana malah kini jale kamar pambujangan, kini kau duo tinggal sinan. Di sinan menangi lah sieli memikirkan, kok cuy ko agak kaunya barangkali awak lah kakak tipu ma Cuy tu bana katanya kini ndak guna le dirantang lamu, indak to bilang le lamu bana sadanginya si Eli tadi, daripada malu dirang banyaknya naik juga kata rumah langsung kabilik nang ketek tu. Satu tiba di bilik ketek dibilang sinan si Eli tadi, memang inyo sadosa dan menangi juga sangat-sangat menanati. Tekana-kana korong kampung dicalik mulai si bilik tu, indah ado isinya cik juga cik tu bana malahnya kini iko bana nanya pikirkan. Buat di hari sari itu tentulah jale mula waktu itu bakato sinan si alam sao dia kandung dangakan bana udah kan baru pindah pulau. Udah kan baru pindah pulau cuy itu kato sabananya, tapi tunggulah dia seminggu kini rumah kita lah tak sadio agak saja dia li rumah damang. Pemerintah diadik kecil adik orang bangsa itu bana katanya kini. Pemerintah kini orang kayo itu bana kato si alam sah. Di sini menjawab lainnya si Upi Eli tadi. Ambo tahu bahasa pemerintah indak bangsa. Cuy itu bana katanya kini. Ambo tahu pemerintah bahasa kayo, tapi samantang pun baik itu. Dan kita bukan gak apa pemerintah, cuy itu bana kata si Eli rumah ndak ada do de dapati kini sana udah cuy ko. Menjawab sinan si alam sasanang lah di soal itu, rumah kita sudah menunggu paling lama sepakan langai. Paling lama sepakan lain rumah tatap di kita ado itu bana katanya kini sangkuati si Elio pulo lah ditahan sepakan lain. Biarlah nyotan di sini seminggu saja. Alas harinya di sini berisuk pagi-pagi sesudah mandi si alam sande lah basegenya kapai ke kantor. Lalaki pakaiannya narancak lah di jinjang pulau candotas ketik. Ba itu bana karajo si alam sah. Awak lah jale tuli baco indak pandai. Lagak saroman rangkakan tu sepatu dak tangguang kileknya. Turun di rumah bakacomato tapi kama badok kan pai menuju bengke bangasi. Pai menujunya bengke basi lah tibonya di bengke basi dibuka baju narancak lah ditanggai serawa narancak tadi tinggal lah serawa buruinya. Ditukar jo baju karajo ditukar pakaian karajo sepatu lah tangga saja di sini. Kau setelah tak dalam sepatu lah mulai malah baik diambil. Orang lah mulai membakar basi. Kalau sudah basi tak bakal lah dilambut sekuat kudaran. Lanya cubo di si alam sadang kondangkang di dalam bengke. Itu karajonya si alam sa.
Indak tanggung palu keluar gak sajo di bengke basi. Angiknyo indak tabado. Tapi baa mencubokan kotak di kau piti dak kadape. Citu bana buyong alam sa sadang untuang kadian ala sehari 2 hari pagi pulangnya patang. La cukui hari kampe hari malam bertanyo supya eli. Odai dangaken bana sasak bana bantunya karajo udah. Bau-bau lah dari pembukuan tu pulang boleh li tolong udah di rumah payah bana udah eli cali. Bakato di sinan malainyo si alam sadang akan bana lah di eli. Karajo di kantu ambo indak perlu eli 10. Banyak anak buah nama karajo ambo tukang aturnya dia di kantu ambo tukang calik-calik sajo ba itu bana kato si alam sa. Eli lah tahu tu masa macam itu. Bawalah barisuk dah kok banyak bana karajo di kantu. Lain bana sasaknya udah jadi damang pagi balik pangatang dai. Pagi udah pulang lasanyo. Indah ado nanti bosiang taraga eli nak berjalan-jalan nak raun pukul ampe udah balik pukul 7 ba itu bana kato si eli di ma bagia talata nyotwene. Cuy tu bana melakato si eli sinan menjawab si alam sabari suek di ambo dapet pulang pagi. Kalau hari minggu bisa ambo siang dia di rumah ba itu bana katonya kini sadang de inyo si upi eli. Cukui 3 kali nyo mangaton sabantu itu ndak tanlai dole di si eli. Awas di udah barisuk pagi tapi ndak nyokaban do kasih alam sa udah paye 5 nurui. Cuy tu bana katonyo kini tumpak di hari nang barisuk sudah minun alam sa pagi-pagi laki pakaian capek-capek. Si Eli lah siap pulo dari dalam. Bakato Eli ke alam sa. Nanambo dai mungkin adolo weko ke rumah kawan-kawan nambo hampir di siko udah nanusa camepu. Oh lo dai. Bakato sinan si alam sakini cuiko didik kandung usakini ke rumah kawan barisuk sajo jo ambo. Kita pai berduo-duo nak sana ngati si Eli. Kok cuitu nak kecek udah jadi juo. Nyetuka pakaian balik di si Eli. Alam sa tarui berjalan. Alam sa pai Eli mair yang juo. Raso ketampa Eli di alam saco itu bana malanya kini Eli malaku dian ju. Biarlah jauh awaknya tinggal rupanya jurusan iko jalan nanyo tampui.
Jurusan iko jalan nanyo tampu itu bana katanya kini dibilang sinan melasieli. Hari kenalah jam 2 balik siang panen sadang kancang bana Eli mencari kantu damang. Lambek di lamu Eli di bajalan la jauh nanyo tinggalkanlah ampi pulau nanyo jalang malang tak dapet kak ditulak mujud tak dapet kak diraya sase Eli ke kantu damang bamerek damang Batawi. Satu tiba di kantu damang Eli langsung melaka kantu tu bertanya di upe kantu upe nan tagak kini layado damang ate kantu menjawab di sini upe kantu nan damang bu sadang duduk bana mandanga kato sadang duduk balari melainyo ke dalam tarwilah Eli ke dalamnya disangko suami awak. Bertanya sinan mula sieli dan akan mana lah di upe nama ruangan mula damang siko tunjukkan di upe bana upe dah ulu masuk bilik tu keniyo mula ruangan damang ondeng ku damang katanya upe ibu ko kabaurusan mula jeng ku damang itu katanya upe kantu. Satunya calik sekile meladinya damang tampak si Eli anak rancak ia duduk labu itu bana katanya kini duduk melainya di sini satunya duduk malah kini calik bana jale-jale baduto upe jo ambo indak baduto do bu malah ambo jo ibu baalo kece ibu ambo baduto baalo indak ka baduto tak iko kodo damang Batawi itu bana katanya kini lejale malah di upe kantu la damang Batawi laki Eli. Itu bana katanya kini menjawab di sini mulainya damang opi nan datang kini nan datang ke kantu ambo kalau damang Batawi si upi cari tak ada selain dari ambo itu bana katanya damang kini kau tak ada urusan lain kau urusan mencari suami tak boleh naik ke kantu kau lekan bengerang lah dia kandung. Oh si Eli la tadi otwene Badaso bana malasi alam sanjang gadang bana pajako kini nyokato ninyo damang Batawi itu lah jale damang gae ko itu damang Batawi awak tak kajen di badannya gae lo dari damang ayang awak detuan ala menangis Eli turun apa nang katanya sasali ala kesana ngati ayah badaso bana oba abu yang alam sadaba indah adoknya dok jadi damang Batawi dapetnya tipu badan kita itu bana katanya kini laba jalan si Eli sedang menangi jauh besarang hampir jauh indah lah jauh di kantu damang tadaga bunyinya lah dari jauh
taraga bana di talingo madanga langkung langkang bengke bang asi detuene dan kondangkang bunyinya bengke basi tadanga mula dari jauh mongko-ungko sieli ke bengke basi ala tibo di laman bengke basi balun jale orangnya di sieli le tampak baju tak gantung aiko ma baju anjing gadang ko tampak diambo dari luar iyo lanjing gadang si alam sako nyokato nyo jadi damang Batawi kironyo jadi apa basi lah karajoang itu bana kato si upi eli nyo langsung ke dalam bengke apa basinya taruh tibo di bengke basi urang tapana seluruhnya laka dilacui le basi jo basi pulo laka dibae palambuiknya mencali awak kanak gadi rancak bita simbu darah pareman bakato lainyo samoinyo buyang na mambulakang ka pintu labu calik la kabalakang alam sa sadang mambulakang bana malili palu katumi bakilik-kilik pungguangnya si buyang alam sa cuy tu bana mula sadang karajo katumi palu si alam sa malambui basi di nampane mencali la kabalakang ko siya ko kecek pareman mencali alam sasakutiko lapi labae dari tangan nandekan duang lapi labae dari tangan satuinyo mencali kasieli bakato sieli sakutiko iyolah kurang aja wa ang alam sayon yang adang mentu itu bana kato sieli antipu kami sekampungnya antipu mandejo bapak ambo yo anjing gadang malakironya sehingga iko lambojo ang alam say tu bana katonya kini kato sampai sieli pai tak inyo mencalik lainnya langsung babalik pulangnya simpan pakaian seluruhnya masuk ke dalam bik nang gadang inyo turun di rumah tu indaknya kunci tempat tinggal langsung menuju pelabuhan hari badarok patang juut kironyo tibo di pelabuhan tapi kapa kabarangke bananya suruskan diurang di pelabuhan supaya dapat teket dapat kapa barangke eli kapang ngadang tuene satu mulai kapa barangke to bilang buyong alam sa sesudah padusi pai lamandi ke balakang bengke basi sudah mandi laki pakaian balari babalik pulang dicalik rumah lakong asong hati nanindak sanang lai langsung menuju pelabuhan tak lama sesudah itu tiba alam sa di pelabuhan awak tiba kapal jauh lah ketek kapal dipandangi dicalik di pelabuhan tak ada lai si eliko
padolai mala sieli tampak cuy tu bana malanya kini tando sieli alapai ba itu bana dibilangkan tumpak kapado mala badaninyo na bana mo sieli kini alapai la menuju padang kapalawi inyo babali anco itu sieli tadi ala tarwi babalik pulang kita bilang sieli dulu la tarwi kini la kababalik tiba di rana la taluk bayu satu tiba di taluk bayu tompang oto babalik pulang ditompang oto babalik pulang rupanya malah sieli kini dapat oto tompang balik pulang langsung ke rumah diantan tiba malah ukui jojangku indak lah moto di jalan indak kaba bilang hari mana lah tiba oto di batu sangka satu tiba di batu sangka dicali anak ala turun indak lama eli dirantau balun sampai sebulan panu kini lah tibonya di rumah tapana damang mencali tapana malah mandi memandang nyokaja di mandi dari hati rumah mencali mandi mengaja menangi memandang memakai sieli tuan tangalaman ala kesanang obai yang abah awak teki coba sekampungnya nyokatokan yang tu jadi damang kiro karajo de apa bang ngasih onde kanduang ini kanduang handai kurang aja wana si alam sa nyokatoken damang Batawi dicalik tiba di sinan kiro karajo bengke basi ayakan duange ayakan duange mandang anak lamarato indak tantu dilio doleng kudamang berang hati indak tabado anak dibonai di mandenya kudamang balari tarik ke rumah mande si alam samandenya bobunuh kini ju mandenya berbunuh sampai mati lah manipu saja karajonya barangkali piti pembuat rumah piti tipuan dari Jawa itu katong kudamangko
Latibo damang di rumah mande si alam sanya imbo sekali di kudamang sangkuati la imbo elok balari mande dari ate rumah. Latibo di tengah laman satunya tibo mande kandung tapuk tarajang di alaman tapuk terajang malah tangalaman memaki mande minta tolong sinan makato mande kini ande nak kandung buyong alam sa cuiko dia yung nang kasana ngala kasana ngati alam sana cuitu kato mandenya lah marasai mande kane tangan marasai ditapuk dan kudamang kok cuiko banang kudamang membunuh ambo daripada menanggung pesakit terancak lah bunuh dengku sampai mati.